guys, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya semangat, semoga kita diberi kesehatan, diberi panjang umur, amin. Jadi kita bisa tetap bekerja. Karena mau lihat isi kamarku nih, kamarku kayak gini. Aku mau lihatkan kamarku. Tuh, kamarku nih sebenarnya gudang. Tuh, kamar tuh gudang, guys. Gini tuh, tuh. Ini tempat tidur aku. Mau lihat? Tempat tidur aku tuh, baju banyak belum aku lipat dari kemul-kemul aku nih. Aku tidur di gudang tapi udah aku syukurin, alhamdulillah. Begini rumah majikan aku di sana tuh, di sana rumah majikan aku. Aku tidur di gudang sini sendiri karena apa? Karena ya majikanku agak sedikit nggak tahu baik, tapi kadang-kadang error gitu kan. Waktu itu aku lagi lagi batuk, jadi aku nggak boleh masuk rumah, aku harus tidur di gudang sampai sekarang. Terus ya udah di gudang aja nih, tapi udah aku syukurin aja. Kalau sholat aku di tempat tidur sini di atas kalau sholat, karena kadang anjing masuk, jadi sini tuh najis gitu, jadi aku sholat di atas. Dia tempat kerjaku ya, tempat tidur aku maksudnya. Kalau pas tidur sama bayi, kadang tidur sama bayi, tapi sekarang udah jarang. Dia tidurnya di sini. Semenjak dia umur 10 bulan udah jarang tidur sama bayi, jadi di sini. Kalau bangun aku jam 7, aku bangun, cuci muka apa semua, terus aku ke bayi setengah 8. Ibunya berangkat jam 8 berangkat kerja, sama yang laki perempuan sama, nanti jam 9 malam pulang. Jadi inilah guys tempat tidur aku kayak gini, tapi ya udah aku syukurin aja. Ini semua gudang tuh, gudang ini memang gudang, terus dikasih kasur aja di sini. Dulu sebelum ini sebelum ini kamar aku, ini semua gudang, nggak ada kasur, ini nggak ada. Tuh baju-baju aku gitu, aku nggak dapat lemari, jadi aku taruh situ. Sama aku taruh koper, cuman ini ada rakan gini kan, ini cuman bedak-bedak gitu, cuman celana dalam gitu lah, sama koper aku taruh koper. Jaket-jaket juga aku taruh sini aja gini, karena memang aku nggak dikasih lemari ya kan. Aku udah bilang majikan aku kadang-kadang baik, kadang-kadang ya gitulah. Nih sama baju-baju aku di sini aku masukin sini gitu. Tas-tas aku juga aku cantolin kayak gitu ya. Kalau musim dingin tuh dingin banget, tapi kalau musim panas ya ampun nyamuknya banyak banget. Ini juga jendela juga nggak boleh dibuka ya, bener. Cuman kalau malam kebangun jam 1 malam gitu, di sebelah sana itu ada kamar mandinya juga, tapi ya kadang merinding juga sih, masanya kan di luar gitu ya. Ini aja lah guys, tempat tidur aku, gudangku. Tapi aku syukuri alhamdulillah daripada tidur di luar gitu, yang kayak sekarang kasus TKW Taiwan, kasihan ya. Semoga diberi kekuatan ya mbak, semoga cepat ditangani gitu kan. Walaupun aku tidur di gudang tapi udah aku syukuri alhamdulillah. Ya udah gitu dulu. Selamat beraktivitas, selamat bekerja, selamat, semoga kita panjang umur, diberi kesehatan sampai finish kontrak, sampai pulang ke Indonesia, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam TKW Hongkong. Bye bye.